Li 7 er tanto, nou get enn kout ki pe fer laktialite an sa 2 zin 2021. Vaksinasyon kont COVID-19 inn repran azordi atraver lil. Moris pou gagn enn trwaziem kargezon vaksin atraver COVAX Facility. Exersis admision dan grad 7 inn koumanse zordi, enn lot etap dan segonder pou apepre 15 000 zelev. 24 fami inn gagn zot lakle nouvo lakaz sou Full Concrete Housing Scheme par National Empowerment Foundation. Ek deor, Sri Lanka pe fer fas a enn dezas ekolozik dan so lamer apre ki enn gro bato inn pran dife. Madam, misie, bonswar. Vaksinasyon kont COVID-19 inn repran azordi deza atraver lil. Bann vie dimoun inn al dan diferan sant de 9 er a 11 er. Plizier vaksin zot disponib, donk bann vaksin Sinopharm, AstraZeneca, Covaxin ek Covishield. Sarah Ono ti dan Côte d'Or National Sports Complex ek sant Swami Vivekanand dan Pailles. Ti ena boukou dimoun zordi gramatin dan National Sports Complex de Côte d'Or ek dan Sant Konvansion Internasional Swami Vivekananda pou resevwar zot premie doz vaksin kont COVID-19. C'est avec beaucoup de sérénité, beaucoup de calme ki mo la. C'est la première dose, mais certainement on va aussi faire la deuxième dose. Mo bien kontan, sirtou avek sa COVID ki pe pase atraver lemond, kouma nou pe fer fraka, me pou nou enn lokazion, nou bizin sezi lokazion la. Mo fer vaksin, premie doz, pou mwa mem, pou lafami, pou lasosiete. Mo fek fini termine avek mo premie doz azordi. Donk, se le vaksin Sinopharm ki mo'nn fer. Deziem doz, se le 28 zin. Lexersis la pou dire ziska lafin di mwa de zin ek pou repran lemwa prosin. Nou ena 247 000 personn inn fini vaksine pou premie doz e nou ena 208 000 personn inn fini vaksine pou deziem doz. E apartir azordi, nou ena 15 sant de vaksinasion ki fix. Nou ena osi senk mobile team ki dan nou regional hospital ki pe vaksinn pou bann personel lasante ki pankor vaksine ek pou bann comorbidities. Nou ena vaksin Sinopharm ki nou pe fer e nou ena osi inpe vaksin Covaxin avek AstraZeneca osi ki nou pe fer. E sa pou kontigne e nou pe expect ki depi lafin Ziliet, nou pou fini vaksinn tou bann personn, senior citizen avek bann lezot kategori bann personn. Bann gran dimoun kapav al dan plizier sant atraver lil de 9 er a 11 er, ek pou bann anplwaye bann konpagni sekter prive, vaksin la li pou administre apartir 11 er. Ek Moris pou gagn biento enn trwaziem kargezon vaksin atraver COVAX Facility. Selon reprezantan Lorganizasion Mondial Lasante dan Moris, Dokter Laurent Moussango, 38 400 doz vaksin AstraZeneca pou al ver pei. Bann otorite pe finaliz aster la bann demars. Bann vaksin pou itilize pou kanpagn nasional vaksinasion dan lalit kont pandemi COVID-19. Ek bazar santral Port-Louis pou ferme, li ti ferme azordi 13 er 30 apre ki enn dimoun ki travay laba inn teste pozitif a COVID-19. Enn exersis dezinfeksion ti ena lie gramatin ek bann marsan, zot bann anplwaye ainsi ki bann anplwaye meri pou fer zot depiste. 1450 dimoun zot konserne, selon lomer. Mahfous Moussa Kader Saib inn osi dir ki reouvertir bazar santral pou depann bann rezilta tes PCR. Nou ekout li o mikro Shehzad Juman. Swit a enn ka ki inn detekte yer pozitif o COVID-19, ki enn stallholder marse santral de Port-Louis. Nou pran ladesizion pou ferm bazar, pou dezinfekte bazar konpletman. Epi nou pe fer bann prosedir osi pou fer bann tes PCR pou nou bann anplwaye e bann marese dan marse santral a Port-Louis. Nou ena apepre 700 stallholder ek lapersonn ki travay avek zot, ki fer 1400 personn, epi nou ena apepre sinkantenn de anplwaye ki travay marse de Port-Louis. Nou ena bann inspekter, tou sa. Osito nou terminn tes PCR, lerla nou pran desizion pou ouvertir bazar. Me tan ki nou pa fer tes PCR, nou pa pou ouver lemarse. Ek Vale Pitot, li touzour dan zone rouz, tou bann dimoun ki res laba, donk ki pa res laba, pa pou ena akse a sa rezion la. Ainsi, bann pansioner ki abit andeor sa rezion la ek ki ena labitid pou al gagn zot pansion dan biro lapos Boulevard Pitot, pou bizin al dan Plaine Verte sa mwa la, selon kalandriye abitiel peyman bann pansion. Me par kont, bann abitan Vilaz pou kapav al lapos Boulevard Pitot. Dabitid, 715 pansioner al lapos Boulevard Pitot sak mwa pou rekiper zot pansion. Parmi zot, ena anviron 500 abitan Vale Pitot ek osi 200 pansioner ki abit andeor sa lokalite la. Pou mwa zin, zis bann abitan Vale Pitot pou bizin al sa biro lapos la par lord alfabetik, bann lezot pou bizin al lapos Plaine Verte selon kalandriye pansion. Bann pansione ki trouv dan zone rouz, zot pou kapav al pran zot pansion dan Boulevard Pitot, lapos Boulevard Pitot, pandan sa trwa zour la. A a F lindi, G a N mardi e O a Z merkredi. Nou ena osi bann pansione ki trouv andeor de zone rouz de Vale Pitot, ki normalman ti bizin vinn Boulevard Pitot, zot pa pou kapav rant dan zone rouz. Zot pou bizin al lapos de Plaine Verte. Zot pou bizin swiv lord kalandriye pansion ki nou ena dan lapos. Donk, A a B, li pou ale le 3, C, D, E, li pou ale le 4, F, G, H, I, le 5, J, K, L, le 7, M, le 8, N, O, P, le 9, Q, R, le 10 e S, Z, le 11. Mauritius Post pe demann bann benefisier respekte tou bann konsign saniter kan zot pe deplase pou al pran zot pansion. 25 fami inn gagn lakle zot nouvo lakaz azordi dan Port Louis. Se enn inisiativ Minister Lintegrasion Sosial ek National Empowerment Foundation, sou enn skim ki apel Full Concrete Housing Scheme. Donk, pou sa plan la, bann otorite pe finans konstriksion bann lakaz a oter de 80%. Nou get enn kout bann detay avek Claudette Geoffroy Gadevadou. Belinda ti pe atann sa moman la depi 9 mwa. La NEF finn fek konplet konstriksion so lakaz dan Pointe aux Sables. Enn mezon an beton de 50 met kare ki ena de sanm a kouse. Sa fer 9 mwa ki mo pe res kot enn fami. Me zordi mo bien kontan nou gagn nou lakle pou nou vinn kot nou. Kouma li, 23 lezot fami finn gagn lakle zot lakaz sa merkredi la. Sa bann benefisier la, zot inskri lor rezis sosial de Moris. NEF inn donn mwa enn lakaz, mo bien kontan, mo ti res kot mo granmer. Zordi zour mo gagn enn bout, se personel pou mwa. Mo atann pre 2 an, parski mo kontan, mo pou kot mwa. Boukou letan mo'nn fer demars, e gras a NEF ki mwa mo'nn resi gagn lakaz. Enn gran plezir zordi sa fer mwa, parski vi ki depi lontan mo pe atann, mo pe res dan lakaz tol. Me gras a NEF ki mo'nn resi gagn mo lakaz beton, mo remersie NEF e mo remersie Bondie tou lor la. Mo remersie NEF avek enn long moman ki mo'nn atann. Ozordi mo pe gagn lakaz, mo pe gagn lakle, ki mo ena enn twa lor mo latet. Mo ti abit dan lakaz tol, me ti bien difisil pou mwa, me mo'nn fer demars a NEF. Bann otorite finn deza livre 191 lakaz sou Full Concrete Housing Scheme ek zot pe konstrir plis ki 70 aktielman. Nou ena trwa kategori de lozman. Nou ena fully concrete housing, savedir azordi nou fer remiz de kle a nou bann benefisier ki deza ena enn porsion terin. Donk, nou konstrir enn lakaz pou zot. Deziem scheme, se sak lo de lakaz ki la NHDC konstrir, lerla nou aste 10% de sa bann lakaz la, nou ofer nou bann benefisier ki pena enn terin. E trwaziem, biensir, se renovasion de bann lakaz de nou bann benefisier. Pou nou, ofer enn lakaz a nou bann benefisier, li enn de nou bann priorite. NEF sibvansionn a oter 80% konstriksion enn lakaz ki kout anviron 1 milion roupi. An sa peryod pandemi COVID-19, textil morisien li an grann demann. Mauritius Export Association pe not enn konfians de lapar de bann klian internasional, fleksibilite ek reaktivite bann antrepriz ki angaze dan sa sekter la, zot bann prinsipo atou Moris. Donk, si bann karne komann zot pratikman ranpli pou bann operater loko, zot pe bizin toutfwa fer fas a bann sertin retar an term aprovizionnman an matier premier. Nou get lasante sekter textil morisien avek Migan Ponapanaiken. Sa lizinn la trouv dan Coromandel, li anplway anviron 1400 dimoun, parmi lamwatie bann travayer etranze. Sak mwa, li anmezir prodwir 1 milion pies vetman. Apre konfinnman, bann loperasion finn repran dan enn fason gradiel, avek dan enn premie tan 50 poursan mindev. Aktielman, sif la finn pas a 80 poursan, ek bann komann pa manke. Tou bann karne komann an zeneral pou bann lizinn, li ase plin pou linstan. Me nou problem, se, koman dir, se pa lie direkteman a lavant de prodwi, se lie a bann problem lozistik. Avek pandemi COVID-19, Mauritius Export Association note ki bann klian etranze pe fer de plizanpli konfians a bann lantrepriz lokal pou fourni zot an prodwi abiyman. Kalite ek respe bann norm internasional parmi bann atou. Le problem di COVID dan sertin pei, nou bann konpetiter, ki fer ki azordi nou gagn rogin de komann ver Moris. Erezman, lafleksibilite ki nou bann operater ena e tou bann skim ki met an plas, nou kapav kaptir sa bann oportinite la d'une fason tre vit. Pou bann operater dan sekter la, Moris kapav konsidere kouma enn fourniser inportan. Isi, sa lizinn la propoz enn servis ki fer design ziska prodiksion. Se pa bann komann ki pe vinn pou ranplas lezot destinasion de supply, dan le sans de kour term. Se bann desizion stratezik long term. Par exanp, nou ena bann klian ostralien ki pe vinn Moris, ki pa ti pe aste Moris, e prinsipalman pou fourni zot bann brands an Afrik, kot zot ena bann fransiz. Parski kan zot pran prodwi a Moris, li duty free. Alor, zot gagn benefis direkteman de 45 poursan. Plis nou bann marse ki tradisionel, Moris pe zwe son rol stratezik an term son lokasion kot li ete, an term son lead time ki kour pou livre an Afrik, e an term son kapasite de fourni de prodwi de haute gamme, de kalite. Dapre MEXA, ena aktielman enn mank travayer dan sekter textil, ensi pou kapav reponn a bann komann, ena boukou lizinn ki pe rekrite. Focus MBC demin swar konsakre a bann tranzaksion banker anlign. Li pe pran lanpler avek pandemi COVID-19 ki limit bann kontak fizik ek deplasman. Zot mod, donk, aksesibilite 24/7 pe atir osi, me osi ena laspe sekirite ek bann prekosion ki pou bizin pran kont bann pirat informatik. Abdel Bolaki, demin pe ena trwa profesionel dan sa matier la, notaman depi SBM, Cybercrime Unit ek CRET.mu. Donk, focus lor e-banking a swiv azordi swar lor MBC 1 ek MBC Sat apartir 20h30. Dekouver de lekor dan enn verze dan Mare d'Albert, sispe la, Oumiad Ebrahim, inn kit lopital psikiatrik Brown Sequard. Li'nn al tribinal Grand Port azordi sou enn akizasion provizwar murder, swa asasina. Lapolis pe obzekte a so remiz an liberte kondisionel. Li'nn real dan prizon. Antretan, lanket pe pourswiv ek so bann pros ensi ki so bann konesans lor rezo sosio inn osi antann par bann plizier anketer MCIT. Ek ti ena plizier lafouy ki ti ena dan de landrwa kot sispe la ti pe travay dan Mare d'Albert. Lapolis pa'nn trouv nanye konprometan ziska ler. Ti ena admision an grad 7 pou plis ki 15 000 zelev azordi de 9h a 15h atraver lil. Bann paran ti bizin plizier dokiman, kouma let admision pou zot bann zanfan, rezilta PSAC ek zot kart idantite. Roshana Samal inn swiv sa lexersis la pou nou. Plis ki 50 poursan bann zelev dan grad 7 ti fini anrezistre dan Ebene Girls State Secondary School a 1h merkredi 2 Zwin. 127 tifi finn gagn admision isi apre zot rezilta PSAC, 16 lezot pou rant dan Extended Program ki osi koni kom Foundation Year. Pou asir bon deroulman admision ek respe bann protokol saniter, letablisman segonder finn elabor enn stratezi. Nou pe respekte tou bann mezir ki nou sipoze pran, pou anpes, kouma dir, gagn ninport ki problem, kwa ki se swa. O nivo admision, li pe deroul bien. Nou'nn prepar enn dokiman, enn kit ki nou pe donn tou bann paran kan zot pe vini, kan zot vinn devan laport lekol isi. E lerla nou diriz zot ver bann sal de klas. Bann paran ena boukou kestion pou ou? Non, se ti ena bann kestion ki, kom sak lane nou abitie ena, par exanp, dans, mizik, eski zot bizin fer, zot pa bizin fer, lang oriental, ek pe kestion osi bus route, mintnan se metro, kouma bann zanfan pou fer pou zot vwayaze, eski zot ena bis lekol apre lekol e tou. Alor, se bann kestion zeneral. Bann paran ti okipe ranplir bann formiler ki bizin, me osi zot ti bizin ena bann dokiman ki bizin pou asir admision zot zanfan. Depi mo'nn vini, mo'nn trouv bann mezir saniter inn bien respekte ek tre bien organize depi komansman. Mo fini kone ki klas mo bizin ale. Mo remersie les organisateurs de le faire correctement. Ofet, zordi tou ti alez, social distancing, e ena enn mari social distancing tou, pena sans pou gagn malad, sipa kwa. Mwa, mo kontan e fier de li. Wi. E li osi donn so zefor, bien travay konfinnman. Mo bien kontan mo'nn gagn sa kolez la, anfet. Mo pa ti expect pou gagn sa kolez la. E ki to anvi fer, ki to anvi vini enn zour? Mo anvi vinn siantifik dastrolozi. Wi, Dieu merci, tou pe pas bien. Satisfe de bann, kouma zot akeyir nou isi. Nou pe respekte tou protokol saniter. Lexame la ti inpe fasil, apar maths. Sinon, mo'nn travay bien. Ki to anvi vini enn zour? Kapav profeser. Matin, nou bizin pran nou bann dokiman, so rezilta, kart didantite, fotokopi, foto paspor, e nou'nn aport tou so bann dokiman ki neseser, nou pe ranpli form mintnan. Je suis très émerveillée kan mo'nn arive, c'était très professionnel, l'accueil et tout. E mo trouve zot bien pran prekosion o nivo saniter osi, c'est très bien, bien discipliné. Admision ti fer par ord alfabetik de 9 er a 15 er. Pou bann demann transfer ki pou fer zedi le 3 ek vandredi le 4 zin ant 9 er ek 15 er, li pou fer par ord alfabetik. Ek mo'nn fek gagn enn nouvel ki bann laboratwar Minister Lasante ek Bien-Et inn fer 814 tes PCR ziska 18 er 30 zordi, swa inn gagn apepre 1 er tan 15 minit, ena de ka pozitif swit a lexersis contact tracing. Se de abitan Kongoma. Ena osi nef lezot ka pozitif ki finn detekte lor setiem zour karantenn. Donk, 608 pasian ki konsidere kouma geri finn rant kot zot ek aktielman ena 163 ka aktif o nivo lokal. Deziem faz Metro Express pou lanse biento. Ek dan sa kontex la, bann fe signalizasion, swa bann robo, zot pou operasionel a trwa interseksion, donk depi koumanse apremidi azordi ant Rose-Hill ek Quatre Bornes, enn plan deviasion inn osi met an plas. En ce début de juin, on en est encore au test, mais le métro est sur le point de transporter des passagers entre Rose-Hill et Quatre-Bornes bientôt. En attendant, les feux de signalisation synchronisés entre le système du rail et le réseau routier fonctionnent déjà. Zot operasionel depi azordi. Sa bann interseksion la konsern Boundary Road, Olly Avenue e Belle Rose Avenue. Nou demann tou bann otomobilis, bann izaze de larout, pou fer tre atansion kan zot pou pas a sa bann interseksion la. Avec l'entrée en opération de ces feux de signalisation, certains changements ont été faits dans la circulation routière. On a mis en place un nouveau traffic scheme par rapport à un traffic master plan de Quatre Bornes. Et il y a quelques ajustements, notamment au niveau de la jonction de Belle Rose avec Farquhar Avenue qui devient one way dans l'autre sens, entre Guy Forget et Victoria, et Belle Rose Avenue qui devient à deux sens maintenant jusqu'à D'Épinay. Ena boukou de plan de deviasion ki finn fer, ki bann izaze de larout mintnan, zot bizin kapav konpran e osi swiv bann konsign polisie. Ena sifizaman de bann signalizasion ki finn met sir plas. Entre Rose-Hill et Quatre Bornes, le métro fera un parcours de 2,6 kilomètres. Selon les prévisions de Metro Express Limited, 5000 à 7000 passagers voyageront sur cette nouvelle ligne quotidiennement. Donk, se enn reportaz ki signe Daniela Itier. Ek deor, Sri Lanka pe fer fas a enn katastrof anvironnmantal. MV Express Pearl pe pran dife o larz Colombo. poup bato la, li anba delo. Enn dife ki ti pran le 20 me dernie ek se ni ki yer ki dife la inn resi tegn. Li ena plizier santenn tonn petrol dan so bann rezervwar ek navir la riske akseler enn dezas ekolozik. Nou get enn kout ki letan pou fer aswar ek dime matin. Sitiasion zeneral, enn ase for antisiklonn presk osid Maskaregn pe fer enn kouran-der modere lor nou rezion. Dotrepar, bann niaz asosie a enn lign instabilite pe inflians letan lokal dan lasware. Previzion pou bann prosenn 24 er, pou ena bann peryod niazez dan lasware o nor ek lor plato santral avek bann onde. Letan pou mi kouver ayer, pou ena bann peryod niazez demin matin a lest, o sid ek lor bann oter avek kelke onde, me letan pou res zoli okour lazourne. Demin, soley pou leve dan Moris ver 6 er 39. Vwala, azordi realizasion ti signe Roshan Gatti. 19 er 30, lor Premie Senn, nou pou retrouv Thierry Ramasawmy pou biltin an franse.